Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík Februari 2019. Añí Nur Fattoror Killa Hawalong. Aziya Mukor Tibir zonomdin, zedin niki Mukor Tibi buli hoiyóre de asé, fottí zonor muúmot Rohingya koumor muúntu házir óiye senel buli hoi, hédin lota aziya 2 bosór furaiyé de yián, añí onoráre ekkán 2 bosóror mazé laf gunáre ki óiye, yiánor kissú hísab diyum, tar bála añár cúruttí añár data diyum. Yar baade laf gunári ki goillám, ki faida goillám, intú kissú diyum, hóbor nái. Tóile Mukor Tibi bidiyo keéngorí goré, bidiyo goré de zaga yián hondila, ar goré de eçe hon musibotot asé na aramot asé, kién aramot sáñte zagar mazé goré, iín beggún onorá lof faiba bútore. Tóile foóila cúrur mazé Mukor Tibir zibá Nur Muhammod añár nam, añár bafor nam óilde Nur Husen, añár dadar nam Yusuf Ali, dadar bafor nam óilde Amir Husen, Amir Husenor bafor nam óilde Bor Ali, Bor Alir bafor nam óilde Cóhor Ali. Ibá óilde añárar silsila Fattori Killat mazé guzara óiye de. Ibá óilde añárar Fattori Killat mazé guzara óiye de añárar silsila. Te étalla buli aró onoráre zeddúr foijjonto data di fari, héddúr foijjonto di. Toi apke ehón añára Fattori Killat mazé no, añára ehón Mongdur mazé. Ehón Mongdur mazé así, kintu ehón Bangladecór Mongdur manúic kemot, aró kemot asé, Allaye onorár mote zendilla raikké, endilla behtor asé. Tóile 2 bosóror mazé ziín kamiyabir hotá asé, iín hoiyúm de eçe, Mukor Tibire onorá ze bái ainde sobse foóila subscriber, dusra subscriber, tesra subscriber, engori engori ore karib aziya 45,000 karib subscriber asó, onorá subscribe goijjó de manúic asó. Onorá beggúnoré Allaye rahmot gorouk. Onorá support goijjó de híanoré añí bicí kúci. Allaye koumor ham goráibolla buli onorár sáñt Mukor Tibir mazé bicí zorurot. Onorár mocára bicí zorurot. Onorá zebór sáñt diba, ettór zebór dua goríba, ebór duaré dasa, duar antaza ham óibo. Filhál kucíc hoó de yián nize gorát tákiyum, Allaye kobul gorouk, incáallah. Toi aró Rohingya zedún bái bradar ókkol asó, ar Mukor Tibire share goró, like goró, kissúye WhatsApp ottí fúno, kissúye wagaira wagaira zagattí fúno, bekkúnoré añár torfóttu beca beci cúkuriya. Allaye rahmot gorouk beggúnoré, Allar mazé dase, sóiyi beggúnoré din mozin solibálla toufik douk, ar sóiyi ham dase koumor ham goríbálla toufik douk, híyan añár torfóttu dua. Ar Mukor Tibir torfóttu honó bái beradar naraz asó de óile, añí onoráttu cúruttú maf sai. Kiyólla, ziyánor zoriya duniyaiye zorurot, akératot zorurot, héndilla buli hoói cis yíanoré dase ujutot mazé ana giyé de, cis yíanoré Mukor Tibi ibá duniyaitó zorurot óibo, añáttu ibár zoriya añí akératot kessú faiyum. Allar mazé zedún dibo hédún añí zebór fol goríyum eto ebór. Hétolla buli óre duni torfolla buli bana giyé. Onorá zodi Mukor Tibir zoriya zará duk faiyó, Mukor Tibir zonom din, añí onoráttu maf sai, yián behtor. Ar ze bái ainde zaga bor zagattú fúno, taráre Allaye rahámot gorouk. Ar hár gorí óre zedún mumen bái ain, Rohingya bái ain ókkol asó, onorá beggúnoré Allaye dini doulotoré beci gorí douk. Onorá beggúnoré Allar mazé hefazot gorouk, onorár izzot, mal, sompotti, onorár decólla, koumolla ham goródde manúic ókkol zará asó, ín beggúnoré Allar mazé hefazot gorouk, onorár maiyafuain, morotfuain, gura, dhoóñr beggúnoré Allar hefazot gorouk, behtor. Allaye kobul gorouk. Dusra, zedún niki duniyair mazé musolman báiyain ókkol, mumen báiyain ókkol, kaferor théngor tole, matár tole, boñlor tole goli roiyé, iínoré Allar mazé azur gorí douk. Beci dua goríba yíanor mazé, amin. Iínoré Allar mazé matá uñsul goríyoré tíai faré de, musolman hókumot ókkol asé de, ítararé kaferor muúntu matá uñsul gorí tíai goráiba faré de, Allar mazé héndilla pawar douk. Bekkúne dua goró, fottí zonolla. Tóile cis yían beci zorurot. Yar baade zaiyóre, zará laf gunári ziín hoiyí, iín aññí background mazé daháiyum, mani mukór TV mazé video wagaira keéngorí óde iín, onoráre ehón yar baade video aibó de eçiya, ibár akéri matá, fas matá, mazótte éilla incálla daháiyum. Toi ze bái ainníne, tará taráke dhoilla bodhoilla antas goríyoré boói táikko, mukór TV mazé héndilla kessú noó. Nur Fattirikilla ekzon nizor koume zeddúr sábut goré, nizor koume zeddúr muhábbot goré, eddúre behétor bicí. Hás goríyoré añár koumor ham gorédde, Rohingya Arakan Salvation Army, aró oinno oinno army, nizor koumor ham gorédde army ókkol asé dé, iín bekkúnoré Allaye rahámot gorók, hás gorí Arakan Salvation Armyre Allaye rahámot gorók. Kiyá hoilé Rohingya thaimot añáráttu zorurotot laibó. Aró oinno báiyain bono, tuáñra yó asó dé, hítara yó aró mehénot bicí kucíc goró. Aziya Mukór TVr programor mazé onoráre sáfi goríyoré cis yián hoó zar. Ziyán Arakan Salvation Army hoódde, ibá óiye dé ki bicí uggúa kimoti Allar mazé añáráre diyé. Tóile aró oinno oinno ziín army ókkol asé en hoódde, hítararé yó, Rohingya koumolla ham gorédde hoódde. Tóile ujutot mazé ano onora, onoralla ar Rohingya koumolla bicí behétor bála óit fare. Tóile karib Mukór TVr mazé 45,000 ziín subscriber asó, iínoré kessú aññí video ókkol daháiyum. Video iínoré onora só, aññí ki goríyoré de asé, keéngoríyoré didi. Ar añár fóti uggúa manúic asé. Manúic noó, duthínga januar. Duthínga januar, duthínga insán noó, duthínga januar añár fóti. Onoráre de asé, age age hóuro górot mazé uggúa zamair ókkolóre dito de, góñçi di no faille uggúa rata gúra dito hoódde, rata uggúa zibáye onoráre perecani goré, duwá, hé dunuwáre onoráre mariyóre daháiyum aziya. Mariyóre noó, moot aiyé fán noó, fothu mari daháiyum diri incálla. Onora dekí faribá, yar akéri matá video zaiyóre. Becók dua goríba báiyain, ibá óilde ki Mukór TVlla bóliyoré, Mukór TVr 2 bosóror hísab ki laf gorí faijjí, iín onoráre daháiyi. Allar mazé mumikká zaiyóre zodi aró becók bicí de, incálla aró bicí kucíc gorí. Yián óilde bicí behétor, hás gorí dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullah. Yián óilde siri tinnán, sairgán, fañssán, sóuwan, háñttan, anctowán, nouwan, doccán, 11wan, 12wan, 13wan, 14wan, 15wan karib. Uçá foribó de boótti. Tóka tóka uçá foribó de. Yián óilde kamiyabir doroza ari. Bas, ekkán, tóile duiyán, tinnán, yián kamiyabi siri eriya. Dóro behétor goni goni asté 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 uçóngoi. Korib 15wan. Kiyá nizolla nizor ham nizottí gorá foré. Nizolla nizor ham nizottí gorá foré, nize nogoillé ar zone aiyóre cis iínoré gorí nodibó. Zeddúr fare, eddúror mazé kucíc goríyoré, mehénnot goríyoré de asé, hóbor foijjonto foóñson. Yar baade hóbor foijjonto foóñsi, koum foijjonto ekkán cis asé de, hóbor zeddúr foijjonto asé, eddúr foijjonto koum foijjonto foóñsaibálla bóliyoré, cis iínoré, mehénnot hoddúr goré de yián, mehénnot hoddúr ó de yián, buzónor dorkar. Hoddúr mehénnot ó, hoddúr duk ó, hoddúr aram ó, 2 bosóror kamiyabi. 2 bosóror kamiyabi, hoddúr asé de yián bekkúnoré fúno, dekón. Te boóut kiyé boóut dhoilla bodhoilla tháre, yá óiye de, bútore golon, goliyóre só, cétti cétti za foribó de, eçé áñçibar zaga nái. Cétti cétti za foribó de, eçé áñçibar zaga nái. Gase gusalaye, ikká uikká, behañs ora zeddúr asé eriya, cétti cétti zaiyóre, yá aijjó andár, foór óile foór dile arekká andár óibo, yiántu hái mari mari cétti cétti zai. Iyót tíya foribó de, duruksunor gura. Íba hoór táki de deki awa. Batti do. Ziyán mazé deki faida ó, yían gorón. Ziyán mazé faida ó, yían gorón. Ibá óiye de netor ofis. Etiya, iyót boiyóre hotá. Salam alaikum. Alhamdulillah. Beci bála. Uggwá fuañijja manúic aiccé. Te íbar loi hotá hoóir eri. Íba bólke fúnit fare rati óile, bicí rait de bóle besara. Etiya, iyót boiyóre, iín óilde batti. Tawar zibá dekór, iyór mazé mobail eriyóre iyóta. Mobail eri. Ó, uóñt boiyóre wa. Torharir tangkir uore boi. Hé. Iyót boiyóre hotá yián hoón eriya. Iyót zaga yián dekíba onora ehón. Yián óilde fiçottí bek goró na. Iyónti, iyót boiyó na. Ó, sat zaga dekódde iyót. Balucor dulugga dekódde iyót boiyón. Ibá óilde Mukor TV tawar. Iyót boi, ibá ya. Ibár mazé boibá, yián óilde fiçottú doón. Thak mariyóre, yar bade arekkán táibo ehón. Eçé aró cíz asé. Tuáñrare fuañijja dito de uggúa, ibá etiya faglar de ibá ya. Ibá óilde tuáñrare fuañijja. Faglar de ibá ya. Main fuañijja ói de ibá ya. Tokkoron, tokkoron, tokkoron gorédde. Ibá ya. Beci monga kura, aijja gorí ere anon eriba. Bo online hoi, en hoi ere no, nize kam goré. Ji, dusra soya kura eçé areggúa asé, ibá furan no ya. Ibá furan no, original, ale da asé, manúic dhake de ibá eriya, gor baroti dhake de wa. Ale manúic dhakera, onora dekíle dekódde óibo. Ín górot faliyóre dhoóñr óiye de kura. Beci de asé. Aijja goríyore falo. Te ibá koumor ham goré, ibá hono ete gorédde no, ibá koumor ham gorédde. Kiyólla, héçe bútore bútore onorare dhak mare. Añí hotá no kulí, eto no kulí, ibá furan no murubbi. Te uba noiya ó. Dunúa umor korib 2 bosór faraiyé. Korib 2 bosór faraiyé, dunúar umor e bútore eriya. Ibá onorar gorba, onorar zibá perecani gorér, ibá. Tóile uoror gua ibá osta, nisor gua ibá monga. Nisor gua dóro na, 350 tiya, uba. 300 tiyar uore, korib 400 tiya, 300 tiya, hé dun lota. Ei, nisor gua ibár mazé aró de asé, 500 tiyar de asé. Uoror gua becor mazé 70 tiya, 80 tiya, en fura sóri. Te behétor onorare añár 2 bosóror fol deháiyi, baki hodde dua goriba incállah, share goriba, like goriba. Ze tará goró ítararó cúkuriya, zará só tararó cúkuriya. Allah taala beggúnore rahmot gorouk, no goró de ítararó Allah rahmot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.